Panopa amwene kupeza kankazi ukafosa kuti ase send me nudes. Ndizero amwene Azimayi asiya kutumiza ma nudes. Azimayi asiya kupanga phone sex. Chifukwa chakuti Kwachuluka inuyo dzitsilu zimene mukugawa ma picture Azimayi Asanavale pa internet posepa. Wiki yonse pakupezeka kuti munthu mzimayi wina akayaluke basi. Chonde ya polisi, chonde ya boma, chonde amene muli ndi mphamvu titetezeni. Titetezeni. Azimayi asamakhale ndi mantha kuti kodi phone yanga ikawonongeka basi technician ndi utaona mmene momwe ndazijambula chani. Munthu ndi wachikondi wako wamutumizira ma picture chibwezi chatha basi iwende kuti utani uyaluke basi. Kukhala kwake tizikhala kotere nde pali pa internet pano amwene pali anthu pa Facebook panopa amwene ali ndi ma profile chimene amaziwa iwowo ndi kugawa ma picture ndi ma video Azimayi Asanavale, Azimayi achimalawi. Pa WhatsApp ndekuti pali magulu kumeneko anthu ena akulu mabwana. Kanesi uja kali kuti ali ndi picture ija ya nesi uja ndi ndani? Amayi aja ankungula. Amwene simuchita manyazi kodi inuyo simunaonerepo pono kodi chimene chikupangisa zoti pono olo izizi za Azimayi akumalawi zizikusangalatsa ndi chonchi ndi chani. Vuto ndi ya Malawi mmafuna muziziona ngati kuti ena ndoyipa ino ndi abwino. Inu mmafuna ena ayaluke kuti inuyo muzioneka ngati abwino angwiro. Aliyense amaonerapo. Ndipo munthu aliyense wamakono amene ali ndi phone umakhala kubafa koja wafasa chani apalikena kaiko tupa chanjani umafuna uzijambule upange analyze uone mwina ukumeta something uli ndi wachikondi wako long distance relationship zimafunika zimene ziza mwene koma anthu asamakhale chelu chewu chifukwa choti inuyo muli kudikira kuti muwayaluse. Mwene tisamapange chonchi. Malamulo aziko lino akuti bwanji kodi iya revenge porn ikufunika iwonedwe bwino chifukwa choti ndi nkhani yayikulu kwambiri. Munthu uja phone yasowa ena ayipesa kaya lowesa pini timayika ma 04 kaya wayika 1234 alo choyamba ma picture yako ndekuti agawidwa pa internet iwe kumadzuka mamawa mwene munthu wayaluka kopsi. Ndi anthu ena amazipha, anthu ena mabenga, anthu ena basi pamene popo ndikuti munthu uyo sazakhala sa wanomo ndikuti anthu azimuyalusa imene ndi cyberbullying 101. Kodi malamulo a revenge porn akuti bwanji chifukwa ayi sizowona amwene. Amene kunjaku kuli pono anthu amapanga amayika zindalama zambirimbiri kupanga ma production a HD 4K. Tapita ni mukaonera ngati simukuziwa kuti mukupite tapita ni pa Google mungoloweza pono olo imene mukufuna mupesa. Koma izizi zomati basi muyaluse Azimayi achimalawi olo pakana panopa pa Pornhub kandi pa Xvideos anthu ena amakayika mpakana ma video a Malawi amene pamene popo. Koma mumadziwa inuyo zoti zamuna sizimachuka kwambiri chifukwa choti society imadelera chani Azimayi koma tisamapange chonchi ndipo panopa ena famwene nsika pali anthu ena vife. Of course we do phone sex. Munthu wamudalira munthu achinyamata magazi akuthamangabe umafika nthawi inake kuti iwe uli kulilongweni ni blanta sitingakumane. Let's just do it. Usiku paja kuseka chitseko kukaya mutimisa magetsi kasi mutimisa magetsi let me look at you, you look at me. Basi mamawa palibe munthu amene atatenge mimba, mamawa palibe munthu amene atatenge matenda, mamawa palibe munthu amene atavulale, mamawa palibe munthu amene atatani. Koma aliyense akupita kuntchito akusangalala atapepuka. Izizi ndi za nomo anyamata wa nomo akuyenera kupanga zimene zozo. Koma aya mwene yalusani anthu ndekuli zibwenzi zina zoti chibwenzi chikatha
kutenga phone or ma picture or chat history or ma text aja kuwafalisano pachani pa internet ankandi yamu amene uja ne amavala mikanda amene uja wonanizi apolisi komanso azimayi inu mukaona kuti zatere straight kupita kwa polisi kukanena kuti ineyo munthu amene ndikuziwa zoti awene akufalisa ma picture wawa ndi wakuti apolisi kupita kumene kundi search warrant ukatenga phone ndiye ndikugwirano aliyense muchani muti ma WhatsApp group amene wapanga forward picture imene yoyo chimozimozi imene yoyo ndi tichane kuti assassination ya character, cyberbullying, zinthu zambiri mbiri pamene popo aponyeni mu chitolo kosi zitsilu zimenezi chifukwa choti amene sizowona mzimayi asatele basi wayaluka mzimayi asatele wayaluka izi zinayamba pakanthawi ndikumbukira ndili kale mafoni akubwera kumene ndi ma capabilities awawo jambulasi anayamba ndi mayi nake mblandayo musindachula zina basi that was it munthu usasokonekere kuti basi ende kunali mzimayi wina ake tili kupole ka ex kawo akutchango ena ake atakuya nawo basi kufalisa ma pictures ndi ma videos amene zimbapindula chani ndi anthu amasangalala nazo zimenezo zimagwedeza ngati inuyo achakwera ukasegulira chani osa sizingafanane ndi chani mene pamagwederera pa WhatsApp ndi pa Facebook zimayi akatulusa akakhala kuti wayaluka ma picture ake Asanavale malaya afika poyera ndaona mpaka na Amalawi voice kwatuluka ya nesi uyu kuyika mpaka na pamene popo including mamuna wa munthu uyu madaba kuti newspaper imene yatakutha kwa mtundu wanji kuti mpakana iyi ikhale news kuti pakana zinthu ngati izizi zikhale news khani yake kumene onde ndi low IQ Malawi grade thinking kuganiza kwa chimalawi kumene kuti inuyo mumafuna mpange point kwa anthu ena kuti tachione nicho chitsilu ndi uyoyo ineyo ndi wangwiro nde everything kumalawiko imapanga revolve around izizi ndipita kuchalichi neyo kuti andione kuti ndine wabwino chitsilu ndi awo ineyo ndavala chonchi awavala skirt yaifupi kuhule ndi uwu koma tikuziwa ifeyo tikuziwa zoti aliyense kumalawiko ngosauka aliyense kumalawiko ndoyipa aliyense kumalawiko ndi ule mungoona ma statistics HIV ali mu chalichi momo ali ku secondary ali ku primary ali mu town ali mamidzi ali mu asikana ali mu azimayi ali mu paliponse alipo chifukwa choti izizi sizimatengera kuti ndiwe ndani sizimatengera kuti ukhale wina wake wa chalichi litiro ndi human nature nde chonde Amalawi apaseni break azimayi komazi mukuti wonongera misika enafe amene tili kutali kunoka amene kupeza kachiki kena kake mene send me nudes ayi utakundiya luzi panopa amene wolo kukomenta pa Facebook pa kuti uike comment pena make atenga screenshot akugawana taoneni zimene walemba chifukwa chani inuyo mumafuna mumakhala ndi nyele kuti muone zinthu za anthu ena izi makamaka akakhala kuti munthu ndi mzimayi amene mzimayi sangangoyika comment paliponse pa online mzimayi amene sangango oloka picture kena kake ndikuti anthu atenga kugawana olo amene weight loss yomweyi yoti munthu wapita ku gym waonda ndikumbukira nthawi imene yoyo madam ena ankagwira ku TV Malawi anawonda amwene Malawi anagwedera amene waonda bwanji ngati kuti kuondako ngati kuti kunenepa ndi china chake Amalawi mweziyo zoti kunenepa tayamba
kutumbwa nako kumbambwana nako chifukwa choti HIV itabwera anthu amaopa ndi trauma imene iyi ndi trauma Malawi timaopa kuwonda chifukwa choti akupanga associate ndi chani ndi HIV pano pa anthu kunene pako ndi psychological response kuchokera nthawi imene yoyo HIV itavuta pacha amaona ngati kuti kuwonda equals HIV zikuchokera ku stigma zimenezo kuwonda ndi chinthu chabwino kwambiri kuwonda ndi chinthu chimene chingakupangiseni kuti inuyo mukhale moyo wautali koma aya amene Azimayi asayesere kuwonda mamuna asayesere kuwonda ndikuti abwera pamene po wawonda bwanji ali ndi matenda wadya pati wavulala Amalawi chonde musamapange zimenezi Amalawi chonde kumakula mind your own business mulibe ndalama anthuni muli ndi matenda anthuni low IQ anthuni muli ndi boma lina lake loti likufunika kukhonzedwa koma chimene inu mumasangalala nacho basi ndi zozo zauchitsiluzo please chonde anyway ndimangofuna tigawanepo zimene zozo kunena kuti panopa mukuona business iyi amanudzi anzantu ofende kuti tikungofa ndi njala muziwa zoti inuyo amene muli mukuthamanga ndi mavidiyo ayenino mukukhala moyo wachimidzi kwambiri ngati inuyo mu relationship yanu simmapanga phone sex ngati inuyo mu relationship yanu simmapanga share ma nudes muziwa zoti you are living a boring life amen foreplay imafunika zimenezo kuti upange spice up moyo wa mbanja imafunika ati amayi akunyumba ali kuntchito kwatumizira picture utangoyizusa chonchi ndikuwauza kuti this one is waiting for you ndikuti akhala kuyiganizira kumene kwa ndizivaya ku den nawonso akakhala kuti alipena pake kungojambula chafuzi kukupasa that's how you build up kuti madzulo mukakumana ndikuti it's dangerously going to be steamy ne moyo wa town moyo wa makono umene wosati basi thimisane magesi stupid ine ndezimadibowa kwambiri ndendikakhala magulu muja ndimangoona ngati ndimatha kuyika comment ndechili bo koma mumadziwa zoti munthu uyoyo moyo wake watani watha kwa Azimayi forever mwene ndekutaka madusa shame Amalawi amafuna zimezi munthu ayaluke iwo zawo ziyende amapita ku nyumba ndikuti kwagona chichinkonono taononga moyo wa munthu why kodi ndemmabwerano pamene popo Malawi the warm heart of Africa fosek machende ana panyine pana